көңелле көн, кадерле кунактар, Вадим һәм Венераның тугандары һәм дуслары. Гаилә кору тормыш юлында иң яуаплы адымдарның береһе. Шуңа күрә яшьтәр исеменнән яңа кешеләрен шаһидлыкка өндәп һеҙгә мөрәҗәгать итәм. Вадим һәм Венераның гаилә кору ниятен хуплайһығыҙмы? Яуабығыҙ өсөн зур рәхмәт. Шулай итеп, кейәүҙәрҙең кейәүе Вадимды ҡаршы алабыҙ. Алҡыштар. Хәҙер беҙҙең иң гүзәл, иң наҙлы киленебеҙ, был донъяның иң яҡты йондоҙо Венера абзыйы Рәфит Мөғәффә улы менән ҡаршы алабыҙ. Ғаилә ҡору ҡарарығыҙ ирекле булыуын раҫлайһығыҙмы? Вадим, һин Венераға өлгөлө ир, бәхет шатлыҡтарҙы уртаҡлашырға әҙер булған яҡын кеше, тоғро дуҫ, киләсәктә балаларығыҙ өсөн тәжрибәле атай булырға ризамы? Алҡыштар. Венера, үҙ сиратыңда Вадим өсөн илһамландырыусы серле йән эйәһе, батырлыҡтарға рухландырыусы ҡатын-ҡыҙ, ышанаслы дуҫ, бәхет шатлыҡтарҙы уртаҡлашырға әҙер булған яҡын кеше киләсәктә балаларығыҙға яҡшы әсә булырға ризаһыңмы? Алҡыштар. Никахты ныҡытыусы төп закондар тоғролоҡ, мөхәббәт, киң күңеллелек, үҙ-ара ихтирам, яҡындарыңды ҡайғыртыу. Шулай итеп, иң яҡын кешеләрегеҙ һәм бөтә донъя алдында оҙон һәм ҡатмарлы тормош юлында ҡулға-ҡул тотоношоп барыуға риза булыуығыҙҙы белдерҙегеҙ. Тоғролоҡ һәм мөхәббәт символы булған балдаҡтарҙы бер-берегеҙгә кейҙерегеҙ. Алҡыштар. Балдаҡтарығыҙҙы күрһәтегеҙ. Башҡорт халҡының рухын, тәжрибәһен сағылдарыусы ҡымыҙҙы ауыҙ итеп, уның иң тәмле, милләттең күңеленең бөтә мәғәнәһен һәм тәренлеген ғаиләгеҙҙең нигеҙенә һеңдерегеҙ. Венера, рәхмәт. Башҡортостан Республикаһының Конституцияһына таянып, һеҙҙе ир һәм ҡатын итеп иғлан итәбеҙ. Бер-берегеҙҙе ҡотлағыҙ.